Cerca de las 14:50 horas en la ruta 5, a la altura del kilómetro 1195, se produjo un accidente en el cual una persona que estaba efectuando reparaciones en un minibús a un costado de la ruta 5 y por causas que están siendo investigadas, este vehículo habría caído y lamentablemente aplastando el tórax de esta persona, la región torácica, es un varón de cerca de 50 años, el cual lamentablemente resultó fallecido en el lugar. Se tomó contacto ya con el fiscal de turno del Ministerio Público, que en definitiva dispuso de primeras diligencias por parte de personal de la tenencia Chonchi y que se diera cuenta de hecho a la Fiscalía. El tránsito se encuentra habilitado, llamamos a los conductores de igual forma a hacerlo con precaución. Hay personal de la tenencia Chonchi y de la segunda comisaría Castro regulando el sitio del suceso mientras se procede al levantamiento del cuerpo de esta persona que lamentablemente falleció en el lugar. Las primeras atenciones fueron recibidas por parte de personal de bomberos que llegó al lugar de Chonchi, posteriormente personal del SAMU también, en definitiva constató que esta persona se encontraba fallecida.